Районда ел уҡытыусыһы конкурсы тамамланды. Традиция булараҡ ел һайын үткәрелгән конкурста 18 педагог ҡатнашты һәм аҙна дауамында үҙ оҫталыҡтарын күрһәтте. Икенсе мәктәп уҡытыусыһы Әлфиә Байрамғолова бәйгенең абсолют еңеүсеһе исеменә лайыҡ булды. Конкурстың әүҙем бәйгеселәренең береһе Вәлиә Ҡотдосова 20 йыл стажы булған уҡытыусы. Ул ҡаланың 3-нче мәктәбендә балаларға башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән белем бирә. Конкурс өсөн әҙерләгән дәресте педагог ғәҙәти булмаған формала үткәрҙе. Уҡыусылар Һабантуй байрамында ҡатнашты. Хатта улар был сараның элементы булған бер нисә уйынды үткәрергә лә өлгөрҙө. Шул уҡ ваҡытта педагог дәрес темаһынан да ситкә китмәне. Уны уйындар ярҙамында аңлата алды. Уҡыусылар өсөн Вәлиә Ҡыҙы бөтөнләй ят педагог булһа ла, балалар дәрестә ихлас ҡатнашты һәм уҡытыусыға ҙур ярҙам күрһәтте. Конкурсында беренсе тапҡыр ҡатнашмаһында бөгөн шул тиклем ҡаушата. Сөнки шундай бик тәжрибәле уҡытыусылар араһында ҡатнашу үҙе ҙур бәхет бит инде. Мин 2009 йылда ҡатнашып, номинацияла еңеүсе булдым районда. Һәм быйылғы йылда ла миңә тәҡдим иткәстәр, тағы ла ҡатнашып, үҙемдең белемемде күрһәтеп һәм үҙемдең тәжрибә менән уртаҡлашҡым килде. Уҡытыусылар конкурсында ел һайын ҡатнашыусылар һаны арта бара. Тимәк, был педагог абруйының юғары булыуы хаҡында һөйләй. Быйыл да бәйгеселәр араһында башланғыс кластарҙан 5, 3 тарих уҡытыусыһы, башҡорт теле һәм әҙәбиәте, инглиз, рус теле уҡытыусылары, теүәл фәндәр һәм физкультура уҡытыусылары ла бар ине. Конкурстың йомғаҡлау этабында еңеүселәрҙе ҡотлау тантанаһы үтте. Электән килгән традицияға ярашлы, башта төрлө номинацияларҙа еңеү яулаған уҡытыусыларҙы билдәләп үттеләр. Уларға дипломдар һәм бүләктәр тапшырылды. Матур итеп дәрестәргә әҙерләнәләр. Шулай уҡ яҙа торған эштәрҙе, ул эссе булһынмы, мастер, оҫталыҡ дәрестәре булһынмы, һәм шулай уҡ мәғариф проекттары булһынмы, улар барыһында оҫта итеп башҡарып сығалар. Конкурстың еңеүсеһе итеп ҡаланың 2-нче мәктәбе уҡытыусыһы Әлфиә Байрамғолова танылды. Ул белем усағында балаларға тарих һәм йәмғиәтте өйрәнеү фәне буйынса белем бирә. Педагогтың 30 йыл стажы бар. Үҙемдең уҡытҡан фәнемде яратҡас, дәрес әҙерләү ҡыйын булманы. Әммә ләкин ҙур ғына физик көс талап ителде. Ауырлыҡтар булһа ла, конкурс уңышлы тамамланғас, миңә күңелем тыныс. Конкурстың шарты буйынса Әлфиә Байрамғолова Баймаҡ районы исеменән республика бәйгеһендә ҡатнашасаҡ. Гөлнур Ишбулатова, Римиян Турин, Яңылыҡтар хеҙмәте.